Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana President, Mangochi yawirira, Mangochi yawirira. Aliyense dzanja mwamba, aliyense dzanja mwamba. Kwacha! Tichite kwacha wamphamvu kuti aja atsegula m'mimba apitirize otsegula m'mimba. Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Wathu ndani? Wathu ndani? Bwana President, masana wano choyamba kuno ku Mangochi mulandire ulemu wanu waukulu. Ulemu a First Lady a dziko lino la Malawi, mayi wa chikondi, mayi Monica Chakwera, mulandire ulemu wanu. Mundilole bwana ndipereke ulemu choyamba kwa First Deputy President a chipani cha Malawi Congress Party, mayi Catherine Gotani Hara. Komanso mundilole ndipereke ulemu kwachiwiri kwa President wa dziko wa Malawi Congress Party, Abida Mia. Bwana, pali akuluakulu aku NEC, bambo Kunkuyu, bambo Gumba, komanso onse aku National Executive Committee, landirani ulemu wanu. Ulemu a Regional Chairman Chisene Besi, landirani ulemu wanu. Bambo Imran amene muli a District Chair ndi komiti yanu yonse, mulandire ulemu wanu. Bwana, ndisayiwale pano Paramount Senior Chief Kawinga ndi mafumu onse akuno ku Mangochi, ku Zomba, ngakhale kuja ku Machinga, mulandire ulemu wanu. Ulemu upite kwa achipani onse amene mwabwera mammawa 8 o'clock kufuna kudzamulandira Chakwera. Tangokwezaninso dzanja lanu, tawevana Chakwera, tawevana Chakwera. Bwana, amene imati 8 o'clock malole akuzomba atayamba kufika, ku Machinga, ku Balaka atayamba kufika. Ma shadow MP ali apowo agwira ntchito yonyamula anthu awo kuwabweretsa kuno cholinga amulandire Chakwera. Tamuomberani, taomberani m'manja ma shadow onse, taomberani m'manja. Bwana, ntchito yanga ndiyoti ndikudzutseni, koma ndigwiraponso ntchito zina ziwiri koma mofulumira. Choyamba, kuthokoza President wamphamvu wodzipereka. Launch ino ya number 4 mwayambira paja pa Bingu National Stadium, munapita kuja ku Mzimba Stadium, dzulo munali kwa Ngabu ku Chikwawa, lero muli pano. A President, muli fit, ndinu okwanira, ndinu amphamvu, ndinu okwanira, muli nazo zonse zokuyendetserani. Ndithokoze bwana kuti mwina ntchito imene tinakati tidzigwira ife achipani ikutipepukira, mukupezeka komanso kagwidwe kanu ka ntchito kakuthandiza kuti ntchito ya kampeni ikhale yophweka. Ndiyambira zinthu izi bwana zimene ndimafuna ndionetsere ku dziko la Malawi. Lero kusanja mwakhalako muli nawo ma deputy president awiri bwana, ndifuna ndiapemphe ayimirire. Azimayi amene ali mzimayi pano takweza dzanja, akweza dzanja mzimayi wina aliyense. Tabwerani patsogolo pang'onopo anthu akuoneni pang'ono pang'ono. Mungu eya, mungoyenda ka step ka step ka step ka step. Good. Tawevani, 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 tawevani. Chipani chokhacho chili ni ma president, ma deputy president achizimayi dziko lonse la Malawi. Oyamba Catherine Gotani Hara, kenako Abida Sidik Mia. Mwapadera ndimati ndiyamikire, mwachena kwambiri, zikomo kwambiri, khalani pansi. A President, ndiyambira pamenepo. President amene wayika azimayi pa mpando. A Speaker wa Parliament yatha dzanadzanali anali a Speaker Mayi Catherine Gotani Hara. Koma kungochoka pamenepo bwana, munasankha nduna zikulu zikulu. Ndaonanso Mayi Honorable Nancy Tembo, Minister of Foreign Affairs, ali kuti kodi? Tayimirirani abwana, munasankha Nancy Tembo, Minister of Foreign Affairs. Wele watu wachiyawo kumangwe kumangwe awa kuno kuno tuwele. Koma kuchoka pamenepo munasankha Monica Chang'ana muno kukhala Minister of Defense, munasankha Jean Muonaoza Sendeza, Minister of Gender, munasankha Khumbize Kandodo, Minister of Health, munasankha Abida Mia, Minister of Water, munasankha Mada Wirima, Minister of Education, munasankha Jesse Kabwira, Minister of Higher Education, munasankha Vera Kantukule, Minister of Tourism, munasankha ma deputies ochuluka. Your Excellency, Halima Daud munasankha mmenemu, komanso mwayikamo ma deputies osiyanasiyana. Amene ali mzimayi dziko lino adzimva kukoma kuti president oyika pa mpando azimayi, Dr Lazarus Makafe Chakwera. Bwana, Inspector General mzimayi, ku ofesi yanu SPC mzimayi, komanso mwakweza mafumu achizimayi. Inu president amene mmakonda ulamuliro otukula ndi kuyika azimayi pa mpando, Mulungu yekha azikudalitsani. Chachiwiri, bwana, ine ndimati ndikuthokozeni, ndikuyamikeni mwalo mwa anthu aku Mangochi. Panopa mukangotulukapo mukumanga Mangochi Town Council office yapamwamba kwambiri. Mwalumikizana ndi Iceland kuphatikiza ndalama kuti timange office ya upstairs yakuno ku Mangochi. Mukangoyenda pang'ono mbomamu, mwayamba misewu ya municipal imene maboma onse mbuyomu samamanga. Bwana, mukangopita ku Cape Maclear ndikuja mukumanganso msewu wapamwamba. Maboma ena onsewa amakanika kuti amange. Bwana, tikanyamuka pano kupita ku Makanjira, mukumanga chipatala chapamwamba. Mukatsegulatu pompano, Your Excellency, tisanavotenso mukatsegula chipatala chimenechi chimene anthu aku Makanjira azithandizidwa. Bwana, ndithokoze mwapadera, mwapeza ndalama zonse zoyenera zokwanira kumanga msewu wa ku Makanjira. Anthu aku Mangochiwa sanganamizidwenso. Wachiyawo wangalusa amaona kuti wathu ndi ndani, akuchita zabwino ndi ndani. Panopa anthu aku Mangochi, Your Excellency, atsimikiza kuti wawo ndi Chakwera. Bwana, ndingathe kupita kumachinga, msewu wa Nayuchi mwamanga, Machinga TTC imene anzathu anayamba nkuyikanika. Mwapanga zinthu zambiri kumachinga zimene sindingathe kutchula pano zonse. Koma kungochoka paliwonde mwayamba msewu uja pa mtunda pa Balaka paja, msewu wa Nsipe Balaka ukafika kuzomba, msewu wapamwamba kwambiri watala umene umakanika. Bwana President, mwamanganso, mwayambanso kumanga msewu wa Zomba Chingale, msewu woti umakanika maboma onse ambuyo onsewa. Msewu umene umawuyamba ndinuyo, bwana. Tikapita pa boma la Zomba pa tawuni paja, misewu ya tala imene ikuoneka pamene paja ilowa ma location mwamanga ndinu. Pamwamba pa zonse mwamanganso ija stadium ya Zomba. Your Excellency, wokoma atani woposa inu? Ndinu president opanda tsankho. Bwana, ku Balaka ndanena kale, kuyambikanso misewu. Misewu imeneyo womanga wake Chakwera. Komanso konseko mwaperekatu magetsi a midzi, malepo. Your Excellency, Mulungu yekha azikudalitsani. Ndinayiwala konkuno, bwana, Nkhusbe Water Project imene mwamanga, madzi ayamba kufika kuno ku Mangochi. Posakhalitsa apa azipitanso madera ena madzi amene aja. Cholinga chanu mafuna anthu awa asavutike. Mulungu azikudalitsani, bwana. Ndingathe kuyankhula zambiri, dzuwa ndikulowa, koma kuno ku Eastern Region mwaonetsa chikondi kuposa pamenepo. Ngati pali dera limene mwakhala kwambiri mu ulamuliro wanu kumabwera umadzacheza ndi anthu awo, bwana, ndinuyotu. Mwabwera kwambiri kuno kumangochi, kukhala 3 weeks, 4 weeks, kumacheza ndi anthu awo, kuwayitana nkumamva mavuto awo, nkumathandizira. President azikhala wokonda anthu ake. Kuzipembedzo, Your Excellency, munachita kuonetseratu kuti ndinu president wopanda tsankho. Mu cabinet ya inuyo, bwana, munayikamo Akhristu, Asilamu, kaya aliponso wina osapemphera sindikudziwa, koma bwana, mwayikamo Asilamu mmene muja. Abida Mia Nsilamu, Matola Nsilamu, Halima Daudi Nsilamu. Wina asabwere kuno kukunamizani kuti a President Chakwera mu ulamuliro wawo sanatukule Asilamu. Asilamu ayikidwa mu ulamuliro osiyanasiyana. Foda Chakwera amakonda wina aliyense wa dziko lino la Malawi kuti atumikire dziko la Malawi. Mwa ichi, bwana, ndikuthokozeni. Pa nkhani yomweyo yachipembedzo, bwana, chaka chino taona zodabwitsa. Anthu awo Achisilamu akumangocha ndi maiko ndi boma lonse, dziko lonse la Malawi, akhala kupempha holiday ija imene Asilamu amayifuna. Inu koyamba mwapatsa holiday yachiwiri imene yaonetsa kuti, Your Excellency, nditchule holiday azangoti amene uja wabodza unenga wauna amitu yayi. Kwasalira yakuona. Bwana, ndifuna ndichule holiday imene chifukwa zangoti holiday soyanji. Maboma apitawa, Eid Adha, Eid Adha amakana anthu ena kuti awapatse Asilamu, koma it's only you, Your Excellency, mwanena kuti Eid Adha ndi Eid imene ili yayikulu, tilole kuti Achisilamu nawonso azikhala ndi holiday. Ife taziona zikuchitika zimenezi mu ulamuliro wanu. Mulungu yekha adzikudalitsani. Pa chifukwa chimenechi, bwana, palibenso chifukwa chokayikira. Aliyense, Mkhristu, Msilamu ndi wina aliyense, president wopita ku mapemphero a Chisilamu ku Ramadan, president wopita kokalandira bishop, president wopita kokapemphera nawo mapemphero a mpingo uliwonse, kandi Seventh Day, kandi Catholic, kandi Anglican, president wosasankha. Mulungu adzikudalitsani. Tikabwera ku chikhalidwe, munalimo muno ku chiwanja cha Yawo, munabwera kuno, munapita ku Mthetho, munapita ku Mshangano, mumapita pena paliponse. Sinu president wa tribe imodzi kapena mtundu umodzi oti awa ndi apatroni a mtundu, ayi. Chakwera ndi president wa anthu onse, dziko lonse la Malawi. Mwa ichi, Your Excellency, Mulungu yekha adzikudalitsani. Bwana, ndingathe kuyankhula zina, koma chifukwa nthawi sikundilola, mundilole pano ndifuna ndingokuonetserani anthu awiri atatu. Ndiyambe ni mwana wanu amene wagwedeza kuno, Gerard Kazembe. Tayima, Gerard Kazembe, Deputy Secretary General, tayima, tangoyima. Uli kuti? Tabwera kutsogolo kuno, fast, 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 fast. Nthawi sikundilola. Ndawi jimasile, ndawi jimasile. Bwera kuno kutsogolo kuno, ungopereka ulemu, bwere kuno. Ndiye pali mwana wina wagwedeza Mangochi Town, Makida Machine Bulldozer. Tabwera kuno, Makida, mwachangu, tafulumira. Bwana, ineyo zikomo kwambiri, anyamata. Ineyo dzina langa ndi Bulldozer, koma nyamata ayafuna azilanda dzina langa. Andisamale kwambiri mwana ameneyi, afuna kukhala Bulldozer. Koma ngati Mangochi Town yagwedezeka, amuna ake ndi ati kodi? Kuchoka pano, Your Excellency, kulowa m'midzimu, kuli anyamata anu amphamvu amachawi paliponse mwakhalapo. Tayimirirani, tayimirirani, ma shadow onse aMangochi. Chamboso ali komweko. Your Excellency, ndimafuna mwakanthawi kochepa, Gerard, uwapatse moni anthu awa, 1 minute, Makida 1 minute, kenako ndigwire ntchito zina. Chonde, chonde, mundisungire nthawi. Kwacha aliyese, aliyese dzanja mwamba, dzanja mwamba, azimayanga kumbuyoko. Kwacha, kwacha. Ndili ndi mawu ochepa, abale anga kuno kuMangochi. Ine mwana wanu, ngati tikufuna chitukuko kuno, ngati tikufuna moyo wabwino, dziko labwino, pa 16 September tisapange mistake, tikavotere Lazarus Chakwera ndi aphungu a Malawi Congress Party kuti alamulirenso dziko lino mpaka 2025. Zikomo kwambiri. Kwacha, kwacha. Aswerere uli uswerere gemu nijereji tunga yasosile jeraniya atejo takwasosa Chakwera nganiwerewo waweni mwawalire mweti akuloleka mwaka boy boy ngayoyo. Kwacha. Zija mmadandaula za misewu ya mtawuni, bwana ake ndi ati? Paja mati prison ndi yakalekale ndi police station ndi zakalekale, si choncho? Bwana ake ndi ati? Komanso Mangochi Secondary School pogona pakutivuta, skulu ija ndi yakale. Bwana ake ndi ati? Kwacha. Manenaso kuti mukudandaula madzi auku, akatiyikire tala uku kundata weti kuti tisamuke, si choncho? Bwana akenso ndi ati? Kwacha. Zina ndi zina zimene mukudandaula zija sitingazimalize kuyankhula pati, koma tizipanga. Paja nsewu tayamba kale kuyika kunsika eti. Municipality sikhala yopanda nsewu, si choncho? Komanso municipality sitimamwa madzi apanjigo, si choncho? Bwana wake ndi uti? Ine zoyankhula zambiri ndilibe, koma deal nditi tizingodikira pa 16. Kuti pa 17 ng'ombe zija tikadyere kuti salamu aleikum. Ambuye ndi wabwino. Zikomo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, bwana President. Ndikudziwa kuti nthawi mulibe, koma Mulungu atilola kadzuwa kadakalipo pang'ono. Ndinachenjeza dzana kuti tikakhala ndi msonkhano chonchi, ena a DPP akumavala ma T-shirt kumawuza anthu kuti, "Ah, magalimoto, pitani mukakwere." Palibe galimoto itanyamuke pano. Wina aliyense asatuluke mu stadium muno. Your Excellency, ndimafuna ndiyapemphe Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.